Les aventures de Tintin par Hergé. Adapté par Catel Guillou. Avec la troupe des comédiens français. Le Temple du Soleil. 3e épisode. Ayant miraculeusement réchappé d'un attentat commis dans leur wagon sur la plus haute ligne de chemin de fer du monde, Tintin et le capitaine Haddock sont arrivés dans la petite ville de Jauja. Mais là, personne n'a voulu les aider à retrouver la trace du professeur Tournesol. Personne à l'exception de Zorino, un petit marchand d'oranges. Par gratitude envers Tintin qui l'a défendu contre 2 agresseurs blancs, le jeune Indien lui a donné rendez-vous près du pont de l'Inca pour les guider, lui et le capitaine, vers le lieu où se trouverait le professeur. Mais durant leur première nuit passée dans la montagne, Zorino a été enlevé à son tour. En donnant à Milou son bonnet à flairer, Tintin espère le retrouver. Venez, suivons Milou. En tout cas, comme macadam, c'est réussi. Halte. Et voilà. Je peux voir Zorino. Ils l'ont attaché sur un lama. Pauvre petit. Le chemin redescend par ici. Ils vont passer juste en dessous de l'endroit où nous sommes. En coupant par les rochers, nous pouvons les surprendre au passage. Milou, toi tu resteras ici. Nous allons nous rompre les os, c'est certain. Prenez d'un autre côté, capitaine. Ce passage-ci est trop difficile. D'accord. Les voilà. Attention, pas de bruit. Aïe, il est tombé. Pourvu que... Non, il ne s'est rien cassé. Il se relève. Il est pris. Voilà le dernier qui arrive, avec ma carabine à la main. Les autres sont hors de vue. N'hésitons plus. Toi, nous dire si ton ami avec toi. Où Tintin? No sé. Toi savoir. Toi nous dire où il est. Sinon, toi mourir. Et moi, je vous dis zut. Et zut. Et encore zut. Et puis après tout, puisque vous y tenez tellement, le voilà, mon ami, là, derrière vous. Les mains en l'air. Voilà. Parfait. Vous, capitaine des armes, et d'abord cet Indien. Là, très bien. Maintenant, détachez Zorino. Moi, je les tiens à l'œil. Content de te revoir, mon petit. Ça y est? All right, tout va bien. En route! Tintin, derrière toi! Bien joué, fiston. Allons vite, capitaine. Passez derrière moi. Et vous autres là-bas, du calme. Vous allez continuer votre route et vite. Et le premier qui fait mine de s'arrêter ou de se retourner, je l'abats comme un lapin. Compris? J'ai dit vite. Non pas pressé. Je crois que cette fois, ils ont compris. Tu vois, Zorino, que nous ne t'avons pas abandonné. Moi savoir, toi me délivrer. Et Milou? Milou, nous l'avons laissé un peu plus haut. Il n'aurait pas pu nous suivre. Tiens, le voilà. Bonjour, Milou! Oh, un condor! Tonnerre de Brest. Il a emporté Milou.
Que faire, mon Dieu? Que faire? Je ne peux pourtant pas tirer. Milou! Mon pauvre Milou! Regardez, il se pose sur un rocher. C'est le moment ou jamais. Au nom du ciel, visez juste. Hurrah! Dans le mille! Et maintenant, vite. Des cordes. Un foulard. Il s'agit d'aller au secours de Milou. Malheureux, vous n'allez pas faire ça. Vous ne pensez pas, capitaine, que je vais laisser Milou là-haut? Blessé? Mourant, peut-être? Tintin, je vous assure, vous allez me tuer. Milou! Milou! Pas de réponse. Plus que quelques mètres. Milou! Milou! Tu aurais pu me répondre, non, au lieu de piller le garde-manger de ce vautour. Tu es incorrigible. Maintenant, viens là. Et tiens-toi tranquille. Ouf, je respire. Le voilà sauvé, pour le moment du moins. Car le malheureux va maintenant devoir redescendre. Voilà. La corde est bien attachée. Allons-y. Laissons-nous doucement descendre. Mille tonnerres. Regarde Zorino, là, un autre condor. Vite, ma carabine. Raté, tonnerre de Brest. Je ne puis plus tirer maintenant, le condor est sur lui. Le malheureux. Ah, le malheureux, il va devoir lâcher prise. N'en puis plus. Risquons le tout pour le tout. Mille sabords, qu'a-t-il fait là? Mais ma parole, il s'est accroché aux pattes du condor. Comment cela va-t-il finir? Drôle de parachute. C'est ça. On descend encore un peu. Voilà. Voilà. Sauvé. Tintin! Pirate! Dorifort! Moulin gonfre! Attends que je te déplume, moi! Espèce de chouette mal empaillée! Oh! Quelques minutes plus tard, Pays sauvage, mille sabords. Des montagnes, toujours des montagnes. Et des tas de sales animaux. C'est encore loin, Zorino? Loin, Seigneur, très loin. Encore longtemps marcher, très longtemps, beaucoup de jours. Encore franchir haute montagne de neige. les jours passent. Et un matin... Nous arrivons au col, señores. Là, beaucoup de danger. Vous pas faire de bruit, vous pas parler, sinon avalanche. Compris, fiston. On y veillera. Oh, quel froid de canard. Pas de doute, je vais m'enrhumer. Qu'est-ce que je disais? Là, ça y est. Là-haut. Une avalanche. Vite! Derrière ce rocher! Je respire. Eh bien, nous avons eu de la chance. Maintenant, vite, dégageons Zorino. Où la main? Oh, capitaine. Je ne sais pas, Zorino. Ensevelis quelque part sous la neige. Pourvu qu'on les retrouve. Capitaine! Capitaine! Attention, toi pas crier. Ah, sapristi, c'est vrai. Pourvu que... Non, rien ne bouge. Milou, qu'as-tu trouvé? Le capitaine, il a senti le capitaine. Allons-y au travail, cherchons Zorino.
Le voilà! Je reconnais sa chaussure. Mon Dieu, il ne donne plus signe de vie. Vite, dégageons-le. Le malheureux, il est gelé. Il faudrait tout de suite le frictionner à l'alcool, mais où en trouver? Oh, mais il doit certainement en avoir un flacon dans sa poche revolver. Voilà, j'en étais sûr. Voyons ce que c'est. Du whisky. Ça ira. Whisky? Mais... Attention, capitaine. Pas trop vite. Ne buvez pas tout. Now, señoras, l'ama pas mort. Non. Je vais les chercher. Non, capitaine, j'irai moi-même. Silence, mille sabords, ou j'éternue. C'est moi qui suis la cause de tout ce qui est arrivé. C'est moi qui irai les chercher. Ici, espèce de mérinos mal peigné. Ici, ouvre le phénomène de tonnerre de Brest. Il s'enfuit dès que je m'approche d'eux. Une nouvelle catastrophe va-t-il encore déclencher? Ici, bougre de zouave. Ici, mille sabords. Ça, mais je n'ai pas la berlue. Qui sont ces individus? Mille sabords, ce sont les Indiens qui avaient enlevé Zorino